Kwake kwatshona imazi yenkomo ebindini. Nganobani yalazi ibindi? Lazi mna mntu osexesi. Kwatshona imazi yenkomo ebindini. Ibindi bantu basedolophini lidaka elininzi, lidaka elininzi umqhobhoso. Kwatshona imazi yenkomo egama lengubhontrokwe ebindini, yazika. Ziqala ukutshona inkomo ebindini, kodwa xa inkomo zitshonile ebindini, amakhwenkwe adla ngozikhuphela lo mazi ngokwawo, abhitilize amakhwenkwe ngokwawo, ayikhuphe loo nkomo engakhange ukuxelela lini. Ngale mini kweyela ubhontrorhwe atshona ebindini ubhontrorhwe. Amakhwenkwe athi xa emzama ubhontrorhwe umkhupha njengesiqhelo, ngoba bazalwane inkomo zifana, bazalwane, zinkomo zona, zinkomo zona. Amadoda. Kodwa inkomo azifani. Atshona ubhontrorhwe, kwafuneka uba kwanjiwe ungenwe elalini, ungenwe elalini ngoba kukushona ubhontrokwe. Athi amakhwenkwe akufika elalini, ahlala emzini ekhwaza, athi ubhontrokwe utshonile emlanjeni, utshonile ebindini, athi utshonile ebindini. Kwafuneka izinto ebesenziwa elalini zinqumame jini ngoba kutshona ubhontrokwe, zanqumama izinto ebesenziwa. Bathi abantu abalazi ibisi bale mazi ubhontrokwe, abake balityibisa le mazi, basuke beyabo abantu bathe sikwazi ukuhlala kutshona ubhontrokwe ngoba sake sadliwa libisi kabhontrokwe. Ukuba uyamazi ukhuthala wakokunceda entweni, awunawuhlala phaa. Bathi abantu umntu onjalo wayinceda libisa le mazi. Abantu babheke emlanjeni bonke, bama phezu komfula, bambukela ubhontrokwe ekhutshwa edakeni. Athi amadoda elali makuzintambo jini, kuzintambo ezenziwe ngenkofelele nkomo, ungathathwa noba yeyiphi intambo ngoba kuzokhutshwa ubhontrokwe. Xa kuzokhutshwa ubhontrokwe akuthethwa noba yeyiphi intambo. Kwathiwa kwanyanzeleka, ndithe kuwe ezinye inkomo zazikhutshwa ngamakhwenkwe, kodwa lena kwanyanzeleka uba namadoda ehle abheke ezantsi ebindini. Amadoda azirola ibhlukhwe angene ebindini ngoba wayela ubhontrokwe, kwafuneka uba ungene ebindini. Amadoda ambapha ubhontrokwe ngapha nangapha, amkhupha, azama ukumkhupha ebindini. Ndivenye indoda ebindini ikhwaza xa enyukayo ubhontrokwe, phosa intambo, phosa intambo, phosa intambo, ngoba into sizele emva kwembotela sizothi kuThixo uba thina sikwazi makaphose intambo, sele loo nto, uba thina sikwazi ukwenza nto uThixo.